الإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء ونخص لجميع الأولياء والعلماء في بلاد البنجر جميع مشايخنا معلمين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة يعلي درجاتهم في الجنة ينفعنا بأسرارهم أنوارهم وعلومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال شيخنا حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Bagian keempat, arti tawassul. Arti tawassul ialah bahwa seseorang minta sesuatu kepada Allah subhanahu wa ta'ala disertai dengan ucapan, dengan berkat fulan, atau dengan kebesaran fulan, atau dengan sesuatu amal, atau dengan suatu ayat Al-Quran, atau dengan berkat sholawat dan lain-lain. Nah, itu namanya tawassul. Jadi tawassul itu minta lawan Tuhan juga. Kadada minta lawan wali, dada mintanya lawan Tuhan, tapi nebeng dengan berkat orang nambah pangkat di hadapan Allah. Contoh nang kaya Nabi Adam toh, sidin memohon keampunan kepada Allah. Apa ucapan Nabi Adam? Ya Rabbi bihurmati hadal walad irham hadal walid. Ya Allah, dengan kehormatan ini anak, maka berilah rahmat lawan orang tuanya ini. Nabi Muhammad itu anak oleh Nabi Adam kan, keturunan Nabi Adam. Sedangkan Nabi Adam jadi kuitannya. Sebelum Nabi Muhammad itu didohirkan ke alam ini, nama Nabi kita Muhammad sudah diketahui jauh-jauh hari. Istilahnya kita mengenal dengan Nur Muhammad. Nabi Adam sendiri bertawassul dengan kehormatan Nabi Muhammad. Nah, itu contoh tawassul. Jadi mintanya kepada Allah tapi membawa orang ini berpangkat di hadapan Allah. Nah, itu ngarannya tawassul. Bisa jersidin tawassul itu memakai berkat fulan, contohnya tadi berkat Nabi, atau dengan kebesaran fulan, dengan pangkat wali si anu misalnya, itu pangkat kebesaran. Atau dengan suatu amal, ya Allah berkat sadakah ini nah mudahan ampih garing ulun, boleh juga. Itu bertawassul dengan amal namanya. Sebagaimana ada diceritakan dalam hadis Ashabur Raqim. Ashabur Raqim itu kan tak kurung dalam guha, batu ini tak tutup sorangan. Kayak apa ini hendak keluar, maka betigaannya mepenunjol. Betigaannya nih batunya singganalan jika nang lawang kawa ditinjak bungkesnya. Ini batu kayak apa meninjak-ninjak batu. Nah, maka karena nang bertiga ini orang muslim, maka inya menggunakan tawassul. Seikong bertawassul dengan amal solehnya. Ada di antara amal solehnya waktu inya dibawai binian bezina, lalu inya kawa manahani. Binian tuh membuat inya bezina, inya mengatakan inni akhafullah, aku takut kepada Allah. Ya Allah, amun amalan itu maulah pian ridho, ulun mohon geserkan batu ini supaya kami kawa keluaran. Batu itu pun bergerak, bergerak, tapi kada kawa talus belum. Nang seikongnya bertawasul pulang,
Nah, apakah amalannya nang kedua tuh diingat lagi. Nang paling paampihan, nang ketiga batawasul. Inya ada beisi gawian kebaktian kepada kuitannya. Pas nang ketiga nih batawasul, ya Allah, amunnya pian ridho dengan gawian na ulun gawi itu, ulun memohon bukakan batu ni sehabis-habisnya supaya kami kawa keluaran. Akhirnya batu itu tak buka, inya pun kawa keluaran dari guha. Itu contoh batawasul dengan amalan. Nah bisa ya kita kayak itu rajin. Kita bisa batawasul dengan amalan. Ya Allah, barakat sedekah ini nah mudahan nang ini. Barakat menulungi orang nih, mudahan seorang ditulungi nang urusan nang ini. Itu tawasul ngarannya. Mintanya tetap kepada Allah tapi nebeng melewati keberkahan amal soleh itu. Atau misalnya batawasul itu jersidin dengan ayat Al-Quran, boleh juga. Sebagaimana contoh amalan naranca ulun sampaikan itu di YouTube, rajahan untuk marajah orang-orang nang bakal lakuan nakal, orang mabok, katujuh menjablay, katujuh main judi, wani lawan bini, wani lawan laki, wani lawan kuitan, kada panyumbahyang, semuaan bisa ditambahi. Dengan cara apa? Pian tulis di baju pakaian inya. Baju tuh asal dipakai inya, suah. Ambil bajunya tuh, tulisi. Apa nanti tulis? Ayat pertama surah Al-Maidah. Imbah tuntung pian menulis di baju, lalu pian baca ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayra muhillis saydi wa antum hurum. Innallaha yahkumu ma yurid. Tontong pian baca ninto hanyar pian batawassul lawan ayat tadi. Kayak batawasulnya Allahumma bihaqqi hadhil ayah, ya Allah dengan kemuliaan ini ayat, umhuz zina, hapusakan zina, wazzair, kurang lebih aja, wal maisir, judi, wasyurbal khamar, minuman keras, wa uquqal walidain, durhakawan kuitan, wa tarkas salah, meninggalkan sembahyang, wa jami'al ma'asi, dan seluruh kemaksiatan, min qalbi si anu bin si anu, fa innaka fa'alul lima yurid. Selesai. Lipat bajunya, cari kuburan. Lipat bajunya, cari kuburan. Kuburan siapa guru nanti cari? Kuburan nang sudah lawas, misalnya sudah 70 tahun orang tuh mati, atau ratusan tahun, kuburan-kuburan tuha. Pian permisi lawan na ampun kubur, hadiahi Fatihah, tabuk sedikit kuburan sidin, masukkan baju tuh ke dalam kubur. Pian bacakan apa? Pas sepian sudah membuat, pian tutupi lawan tanah, ucapi kama mata sahibul qabri, sebagaimana mati ini orang nanti dalam kubur, yamutuz zina wazzair, mati juga kelakuan zinanya, wal maisir, main judinya, wasyurbul khamar, minuman kerasnya, wa uququl walidain, durhakawan kuitannya, wa jami'ul ma'asi, sekalian maksiat nanti gawinya matiakan. Kayak itu tak? Fa innaka fa'alul lima yurid. Selesai. Insya Allah kata pengarang kitab, apabila digawi nang kayak itu, ini salah satu penyembuh bagi mereka-mereka yang kecanduan narkoba, yang terlibat miras, yang ketujuh menjablay, nang kalakuan kada sampuraka. Nah itu tetambahnya baju nang suah dipakai inya. Kata, jangan salah ambil baju lah. Timbul ambil baju seorang harau. Kenapa aja aku nih pina ubah wah ini jar.
Pina mati rasa tapi hendak napa-napa lagi. Nah itu istilahnya memati rasanya. Jadi kalau kita meminumi kadang-kadang kita lihat efek banyu itu kada tapi berpengaruh. Nah jadi ulama hikmah ada menulisakan amalan seperti itu. Tuh rancak ulun sampaikan itu. Nah itu contoh batawasul lawan Al-Quran. Allahumma bihaqqi hadhil ayah. Nah, itu tadi tawassul dengan kemuliaan ini ayat. Lalu minta hapusakan zina, hapusakan minuman keras dan lain-lain sebagainya. Nah itu. Atau misalnya batawasul dengan berkat sholawat bisa juga. Sambil bermaulitan tuh pian apalagi rahatan ma'asyraq itu tempat doa kabul itu. Penyairan membaca nang syairnya pian bisa sambil berdoa di situ. Karena bila orang menyahut umpat juga menyahut. Nang membaca syair hendak batawasul, pas orang menyahut pian batawasul. Lihat ya abah guru sakumpul jinsin. Dengan berkat Rasulullah, dengan berkat maulidnya Rasulullah, dengan berkat wali-waliullah jersidin. Minta ampuni dosa, minta luasakan rajaki, minta macam-macam. Bahasa kita gin jadi ya. Mungkin bisa bahasa Arab. Cuma mun bahasa kita jangan terlalu nyaring. Karena nanti higa tahu hajar kita. Amunnya kita bisa bahasa Arab kan nyaman kayak itu nah. Jakanya hendak meminta apa kayak itu nah. Ya Allah, Allahumma bi barakatin nabi wa ahli baitin nabi wa barakati hadzal maulid wa bi barakati hadzal majlis wa barakati hadzal syekh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, urzuqni zaujatan salihatan wa kabiratan wa kabirata sudriyah misalnya. Ini bahasa Arab orang ada mengerti juga. Dinta misal atau dinto kenapa kak babi pinta tuh jangan alang-alang maulah proposal tuh banyak-banyak masalah dapatnya berapa tuh urusan kaina yang penting proposalnya mau ulah dulu. Nah dinto ngerti lah pian tadi doa tadi artinya ada ngerti leh. Kadang ngerti kada kuliah juga. Itu pulang ada nama ngomen guru lanji jara. Ya Allah ya Rabbi. Maka ada salahnya minta kayak itu boleh kada? Boleh. Allah Ta'ala maha kuasa loh. Apa? Masjidin ke-7 dipintain kakak itu. Nama-nama paham tertawa. Tahu guru aja anu kada adil jar. Bahasa sorangan aja jadi pakai jar. Arti akan kah? Arti akan kah? Bahasa ulun tadi itu mun meminta hendak babini jangan alang-alang. Nah kayak itu ya Allah barilah ulun bini nang bungas, nang sugih, nang hapok, nang iya sarabanya tadi. Nah kayak itu. Itu kurang lebih lah artinya toh. Jadi hapok tuh mencakup keseluruhan. Itu perwakilan aja nah kayak itu. Nah ini contoh batawasul lawan salawat kayak itu tadi. Boleh tawasul pakai napa-napa aja. Nah, kayak kita rancak menawasuli Syekh Saman, menawasuli Syekh Abdul Qadir Jailani kayak itu. Cara-cara yang demikian itu tiada ada larangan dalam agama Islam. Kada dilarang jisidin. Karena setiap muslim tetap berkeyakinan dan percaya bahwa semuanya itu apa saja hanyalah merupakan sabab dan tiada mempunyai kekuasaan apa-apa. Sedangkan yang berkuasa serta mengabulkan sesuatu hajat itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, tiada ada yang lain kecuali Dia. Dalam kacamata agama kita, tawassul tidak dilarang. Tidak dilarang tawassul. Karena kita sudah maklum setiap muslim kata beliau memiliki keyakinan bahwa ini cuma sabab, bukan nang berkuasa. Nang kita batawasul ini bukan inya nang harat. Nang harat itu Allah. Kenapa kita batawasul lawan inya? Nah karena kita memandang inya ini ada pangkat di hadapan Allah. Kayak itu nah. Lalu kita nih sadar diri, kita nih ahli dosa. Kita nih banyak salah lawan Tuhan. Ibarat bapadah minta langsung asa kada mungkin nah dikabulakan sidin.
Kenapa? Karena kita banyak menentang sidin. Toh ternyata lalu kita membawa orang yang dicintai Allah atau amalan yang dicintai Allah, kita sandingkan permintaan kita dengan itu, maka mungkin Allah berbelas kasihan. Bukan melihat kitanya, tapi melihat sidinnya. Aku jatuhan maras, inya meminta membawa Nabi Muhammad bang. Aku jatuhan jaka kada pandang Nabi Muhammad kada pajang kubariin nembungol ini. Tapi nya pintar membawa Nabi Muhammad. Nah akhirnya kan ada sifat bari maras gitu, nah maras gitu. Jadi ibarat bahasa orang Jawa, wajahnya tuh nelongso, orang Jawa nelongso gitu, bari maras, muhanya bari maras. Nah bari maras kenapa? Karena inya membawa Rasulullah. Nah gitu. Di kita ini sudah tabawa orang yang dicintai Tuhan, Tuhan ketujuh baca Tuhan orang ini beadab benar, inya bisa benar mengambil hatiku melewati orang yang dicintai sidin. Kita kalau kita hendak mendapati nang ayang beb nih, kita nih hendak mendapati ayang beb, otomatis kita nih bakal lakuan napa nah lah, ibarat nih si ayang beb nih janda misal, ibaratnya jandanya beranak, mau kada mau kita wan anaknya pina baik ya tala, lawan anaknya pina kisah akrab, padahal tujuannya menghendaki anaknya lah, kada menghendaki umahnya, tapi tawasulnya di anaknya. Jadi biniannya nih malah umah penyayang benar beliau ini lawan anak, pas saja pang dijadikan abahnya pulang. Nah kayak itu kisahnya tuh, modelnya tuh kayak itu. Napa aja lagu nang El Corona tuh napa? Nang hendak maambil hati janda tuh kayak apa tak? Apa aja kadang lagi pantunnya nah? Pantun nang lada tuh napa? Mukaannya lada. Bagaimana menggoreng lada? Ambil minyaknya, tuangkan. Bagaimana merayu janda? Ambil anaknya, timang. Anaknya nanti timang, tahu pada tujuannya menghendaki umahnya. Nanti itu orang bertawasul tak. Tawasul melewati anak, akhirnya dapat umahnya. Nah sahih itu dah. Ya Allah, apa kabar janda? Janda semakin di depan jar. Kada tunggal Yamaha di depan, janda kin di depan. Bagaya aja binian lah, jangan dianggap lah. Ulun dasar panggayaan bian. Bisi laki panggaya itu nyaman, kada capat tuha. Bini ulun tuh aja orang menangguh umur berapa? Bini ulun yang pertama tah. Ada nama nangguh umurnya 18 jar kan, padahal umur bini ulun 32 sudah, tahun ini 33 umurnya, ulun 31 tahun nih. Ulun tatu habini pada ulun ya sedikit lah mengambil sunnah tatu habini pada kayak itu nah. Walaupun tatuhannya kada jauh kayak itu nah anggih. Kenapa inya maka pinanang ditangguh orang 18 nah inya bisi laki panggaya tadi. Jadi kan atuh digayai lalu awet muda. Nah dinta kayak itu. Kalau kau aja pang. Ya Allah ya Rabbi. Minta rela lah lambat datang tadi dah minta rela. Nggih ada urusan tadi satu mat. Jauh juga di Manguliling tadi di Pala 6 situ Manguliling jalan Sungai Lulut pulangan jauh juga. Jadi makanya tak lambat tadi. Jakanya awak dua ulun bagi langsung. Makanya manan pang bisa bagi awak kalakasan bebini dua ya lah. Ada ya awak on bini pertama aja timbul bini kedua ada juga atau untung benar kawak kayak itu. 1000 saikung belum tentu ada. Ya Allah ya Rabbi, ini tawassul. Jadi dalam Islam kada dilarang karena ini cuma sebab. Sedangkan dalam hati kita nang mangabulakan, nang ampun keputusan mutlak adalah Allah. Paham aja dah kita berataan. Jadi kada ada bersyirikan nang ini nek.
Namadahkan syirik itu ya mungkin karena inya terlalu terlalu handap menatak keputusan sehingga dipadahkannya syirik gitu. Nah, sedangkan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak demikian. Imam Ahmad As-Sawi itu Imam Sawi itu maksudnya imam nama ngarang kitab tafsir Sawi. Itu namanya Ahmad bin Muhammad As-Sawi nama sidin. Di dalam mentafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi ala lahul khalqu wal amr. Tuhan ada di Quran dah. Ala lahul khalqu wal amr. Imam Sawi berkata, wal muradu bil khalqi al ijadu wa bil amri at-tasarrufu wa tasarruful hadithi innama huwa bitasrifillahi lahu wa laysa li makhluqin istiqlalun bitasrifin abadan wa innamal abdu madahirut tasrif faman akramahu ajra jalbal khair wa daf'ad dar ala yadih ka mu'jizatil anbiya'i wa karamatil awliya'i wa man ahanahu ajra syarra ala yadih. Artinya sesungguhnya Allah yang menjadikan dan melakukan. Paham deh kita barataan nang ampun gawian barataan Allah dikehendaki dengan lafaz bil khalqi menjadikan dan lafaz bil amri melakukan. Ala lahul khalqu wal amr, perhatikanlah bagi Allah Ta'ala jua ampun gawian, ampunnya nang menjadikan, ampunnya nang melakukan. Barataan Allah Ta'ala ampunnya dikehendaki ujar sidin tadi dengan lafaz bil khalqi itu menjadikan, maksudnya dengan lafaz bil amri melakukan. Adapun perbuatan hamba itu sesungguhnya hanya Allah saja yang melakukan. Sedangkan makhluk tiada mempunyai kekuasaan sendiri untuk melakukan. Ini paham dah kita barataan nih. Nang ampun gawian Allah, sedangkan si makhluk kada daya upaya. La haula wala quwata illa billah tuh bang dah. Kada daya, kada ada upaya, mun kada ditolongi Tuhan. Itu sudah tertanam dalam hati kita barataan. Adapun sesuatu apapun juga selama-lamanya hamba hanyalah sekedar tempat kenyataan bagi perbuatan Allah. Hamba ini cuma mazhar. Arti mazhar kenampakan. Pian hendak melihat Tuhan Maha Kuasa itu ada di hamba. Pian hendak melihat Tuhan nang bakahandak ada di hamba. Pian hendak melihat Tuhan Maha Tahu ada di hamba. Mazharnya tuh kelihatan. Bila sidin batajalli lawan sifat ilmunya alim orang tuh. Bila sidin batajalli lawan sifat hayatnya hidup orang tuh. Bila sidin cabut hayatnya mati tak. Bila sidin batajalli lawan basarnya melihat tuh orang tuh. Sidin batajalli lawan samaknya mendengar tuh talinga orang tuh. Sidin mencabut samaknya bengang. Tutulian ya itu samaknya dicabut Tuhan sedikit sudah. Lalu pindah tutulian tuh. Taling aku ini kada pangajar muntuli cuma membuang ke jauh. Sama bahasa lembut daripada tuli itu. Tuli kan kasar benar padahal kan buang ke jauh. Paham deh kita barataan. Nih di awak hamba nih madhar kenampakan sifat-sifat Tuhan. Nah pian hendak membuktikan Tuhan beisi kudrat iradat, lihat pian nah hadir malam ini nah. Pian diandaki Tuhan kudrat, lalu kawah hadir ke sini, ada kemampuan. Awak sehat, kendaraan ada, sampai pian tak ke sini. Bukti Tuhan mau unjuki pian iradat dalam hati baka hendak aku malam ini hadir ha. Aku malam ini duduk ha di majelis, malam ini penutupan pang. Jakanya kada penutupan kawai aku parai ajar. Kalau ini penutupan jadi aku hadir ajar. Ada kehendak itu iradat Tuhan. Sabuting ja kurang daripada dua nih sabuting kada da kawai hadir pian. Diunjuki Tuhan kudrat iradat dah hendak.
iradat kadada, awak mampu, imbah itu kendaraan ada, nang mahalangi kadada jua, tapi kehendak dada. Ka majelis lah jurang, kolera aku aja. Arifina dingin-dingin nih bawa basim pudal aja. Inya iradat dada. Batohok pian membawai kada pacangnya hakun tulak. Itu contoh orang diberi kudrat tapi iradat dada. Ada non diberi iradat kudrat kada diberi kada kawa tulak juga. Maksud hati hendak benar aja tulak tapi mintuha baaruhan. Nah, kada nyaman ninggalkan mintuha akhirnya di sini parai. Nah itu ngarannya ada iradat tapi kemampuan kada ada. Sama hendak tulak tapi orangnya garing. Hendak benar aja aku tulak tapi awak kada sehat kada kawa hadir. Ini tadi di kominan ada ulun baca hendak kaijar hadir aja tapi ngalih ninggalakan nah halus ajar. Ada ulun baca di kominan pas di mobil tadi dalam hati ulun nah halus na mana. Nah halus ini kan umum. Nah halus na mana kayak itu nah. Ulun asa curiga aja bang. Malam ini mana malam Senin kayak itu kan. Harinya pindah dingin-dingin. Nah ulun curiga nah halus na mana. Jadi aja ulun mantau di sini aja nah jar melihat labnya aja jar kada hadir di majelis berarti orang seputaran lok tabet sini aja tuh juga. Tahu siapa kata orangnya. Ulun di mobil sambil mantau biasa komen-komen tuh mantau. Oh iya pang jurang nih lah. Rancak bener kok kominan jadi kok kominan tuh ulun jadi akan bahan biasanya. Bila ulun bicara mah kisah babini dua ada nama komen rajin kisah babini dua terus guru wah inilah ajar dalam hati ulun salahkah orang babini dua menyak ada salah napa pang lanjutakan napa salah lah bawa orang babini dua ba aba salah lah bawa orang babini dua. Nang madahakan salah alasannya apa? Nang madahakan salah tuh napa alasannya? Pian pilih nah hakon lalakian ni manjablay kah hakonnya kawin dua kah? Kada hakon keduanya terus sudah pasti pilih pang salah satu mana nang baik. Bo coba ulun batakon nah pilih tukang mana yang paling baik nah tukang mabok tukang main judi lawan tukang kawin kira-kira di antara bertiga nih bagus mana Bo? Ayo Bo jawab Bo. Tukang kawin dalam artian bukan mempermainkan wanita lah dalam artian di sini ia bertanggung jawab sesuai dengan aturan agama yang adil tadi. Ayo menurut ibu bagus yang mana tukang mabok tukang judi tukang kawin? Jawab jujur Bo. Bagus mana Bo? Jawab jujur. Ndak boleh pian kada menentukan pilihan. Pian tentukan pilihan. Sudah curhat ke dalam Mamah Dideh malam tadi? Ada kada yang curhat masalah kawin dua, kawin tiga nih? Coba ibu pilih. Bagus tukang mabok, tukang judi, tukang kawin. Bagus tukang? Jawab jujur Bo. Bagus tukang? Bo, coba belajar jadi orang tuh konsisten dengan pertanyaan. Anda nih bingung saya. Saya bertanya demikian, Anda menjawab ke lain. Bagaimana bisa nyambung? Sesuai pertanyaan, begitulah jawaban Bo. Pertanyaan ulun, pilih di antara tiga tukang mana yang bagus. Tukang mabok, tukang judi, tukang kawin. Tukang ulun cuma butuh jawaban itu Bu. Cuma butuh satu jawaban, kenapa susah? Tukang mabok, tukang judi, tukang kawin. Tukang kawin. Bagus, menurut ibu tukang kawin bagus. Itu contoh orang tidak konsisten tuh seperti itu. Bo, kalau pian nih masuk apa yang orang
interview begawi itu pian gagal itu kalau diterima jadi karyawan. Karena begini pertanyaan Anda beda jawabnya. Nggak bisa itu Bu, itu tidak diterima kalau interview itu tidak diterima itu. Belajarlah Bu jadi wanita yang konsisten Bu Ai. Ulun faham, kami mengerti dengan isi hati pian. Semua wanita insya Allah tidak rela dimadu. Insya Allah kami faham itu. Akan tetapi ibu pun harus memahami kondisi kami seperti apa. Ibu jangan mau menang sendiri aja Bu. Lah ya Allah kok. Ya Allah ya Rabbi. Ada kawai. Tawasul lah dulu. supaya ibu-ibu kita nih insaf, bujur-bujur insaf. Sudah bae, ulun kada usahin bahasa nginta. Kemana layaunya jadi tak kasih itu tadi. Kemana yuk layaunya yuk jadi tak kasih itu yuk. Kisah, Kisah apa tadi? Jadi layau ka babini nih. Kisah babini 2 tadi. Pon. Kisah apa, Bo? Kudrat iradat tadilah. Kisah kudrat iradat tadi nah. Oh iya yang kisah Nikomenan tadi. Iya itu jadi layau tak kasih tahu tadi. Ada yang mau ngomen guru kisah kawin tarus ujar kayak itu. Jadi lalu layau tak kasih tahu. Padahal ya ulun jelaskan tadi kominan yang ulun kada kau hadir aja, nah halus ngalih ditinggalkan ya. Nah itu pan jadi layau tadi. Kayak itu pak orang ceramah tumbahan nu layau. Lain kayak orang pidato tuh ada teks. Jadi kada mau layau. Orang berceramah nu itu pang salamun. Salayau muntong. Ya Allah, empihan gila. Jam 10 dah ada. Empihan ka, Pak? Belum. Pian mahir lawas kah? Pian ke 7 lawas kah 7 1 Maret ka, Pak? 7 lawas. Ke 7 6 panjang kan handap kah? Kan layau. Lanjut, Bu. Lanjut. Apanya lanjut? Ya Allah, ya Rabbi, hafal dubuhannya nih. Bila mau kawin ditakonin, apa nak ada hakon dibagi lato-lato aja. Itu aja ibu-ibu nih. Oh ya apa buhan pian disadar boy. Kami itu menanti-nanti kesadaran bubuhan pian tuh nah. Kapan pian menerbitkan izin resmi? Itu dari pian agar kami leluasa bergerak. Bahwa relax sajalah hidup nih, jangan terlalu tegang pian. Mbah bujur jamaah tuh kada berataan hatinya sanang di luar. Pasca majelis barang himong hati ya lah. Di luar hutang menyerabut sing banyakan. Pasca majelis barang ranai dulu kada ingat hutang kawata kurihing kayak itu nah. Tapi mudahan na namana nang hutang lakas lunas berataan. Itu pang ulun di pasani guru pang bila nyawa jisidin berdoa tuntung majelis tuh nah bagus bener orangnya banyak jisidin nah hadir 40 aja menyamai seikung wali orangnya nah hadir jisidin misalnya 500 lebih misalnya kali berapa 40 itu kabul jisidin doa berjamaahan. Nah makanya jangan kada ingat jisidin mendoakan anak murid tuh doa dunia masuk akan doa akhirat masuk akan. Makanya diampuni dosa tuh akhirat ngarannya supaya dapat rahmat mati husnul khatimah hidup beriman mati beriman tuh akhirat. Menang dunia tuh nang kayak banyak barajaki mbah itu hutang lunas lakas kawin itu kan dunia itu. Makanya ulun kan bisa tertinggal mungkin pian-pian di antara pian nih kayaknya hafal doa ulun penutupan tuh biasanya panjang umur sehat afiat luas rezeki nang halal kabul baratan hajat nang hutang lakas lunas belum kawin lakas kawin nang garing lakas ampeh itu kada bisa tertinggal karena itu kada sekali kena nang kabul. Di mana kah? Di mana tempat kita berdoa terus? Kada mungkin nah Tuhan kada mengabulkan karena Tuhan berjanji ud'uni astajib lakum berdoalah lawan aku pasti ku kabulkan. Tuhan berjanji pasti bukan berjanji capat.
Itu kita perlu memahami. Masalah lambat, masalah cepat itu hak ampun Allah Ta'ala. Nang jelas sidin berjanji pasti kabul. Bisa jadi disimpan sidin kesan di akhirat, atau bisa jadi dibari di dunia sedikit, di akhirat kena banyak. Bisa. Terserah Allah. Kita jangan mendikti Tuhan. Jadi hamba sadar diri, jangan mendikti Tuhan. Tuhan kada kabul, kada beranai dulu. Tunggu kabulnya apabila nang jelas pasti kabul. Terus maka orang yang dimuliakan Allah dilakukan Allah atas dirinya untuk mendapatkan kebaikan dan mencegah kemudaratan seperti mukjizat nabi-nabi dan karomat wali-wali Allah. Sedangkan orang yang dihinakan oleh Allah dilakukan Allah atas dirinya kejahatan. Nah, jadi kita faham sudah di sini bahwa kehendak barataan ampun Tuhan. Sedangkan si hamba kada ada beisi kemampuan napa-napa. Maka tatkala kita bertawassul dengan orang-orang soleh, kita mintanya kepada Allah, tapi umpat memakai keberkahan sidin nang dekat dengan Allah. Memakai kita lawan amal-amal soleh, kita kada Tuhan lawan amal. Tuhan kita tetap Allah, tapi kita menawasuli gawian nang dikatujui Allah. Allah katuju, lalu kita raki nang enta. Insyaallah Tuhan mengabulkan juga tah. Dalil-dalil tawassul. Satu, dalil tawassul yang terjadi sebelum ada Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad belum ada, sudah ada tawassul tuh. Yaitu hadis yang menunjukkan bahwa Nabiullah Adam alaihissalam bertawassul dengan Rasulullah. Padahal Rasulullah masih belum lahir. Hadis itu mana tuh deh? Hadis itu telah diriwayatkan oleh beberapa ahli hadis, di antaranya Imam Al-Hakim, dan mensahihkan isi daripada hadis itu menyatakan bahwa tatkala Nabi Adam melakukan kesalahan, maka beliau berkata, "Ya Rabbi, as'aluka bihaqqi sayyidina Muhammadin illa ma ghafartali." Artinya, wahai Tuhanku, aku minta kepadamu dengan berkat kebesaran Muhammad akan keampunan bagiku. Nah, redaksi di sini kayak ini. Redaksi yang ulun baca tadi dalam kitab lain. Ya Rabbi, bihurmati hadzal walad irham hadzal walid. Ya Allah, dengan kemuliaan ini anak, berilah rahmat, sayangilah kuitannya ini. Nabi Adam minta rahmat Allah berkat Nabi Muhammad. Di sini Nabi Adam minta keampunan berkat Nabi Muhammad. Ini dalil tawassul sebelum adanya Nabi Muhammad. Amun dipadahkan tawassul itu bid'ah, maka kada mungkin. Karena ini sudah ada sebelum Nabi kita Muhammad. Yang kedua, dalil tawassul yang terjadi sesudah ada Nabi Muhammad. Ini Nabi Muhammad sudah ada. Lalu adalah dalilnya tawassul, ada. Hadis yang menunjukkan tentang bertawassul dengan orang yang hidup. Hadis tersebut diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani dalam kitabnya Al-Mu'jamul Kabir wal Awsat, dan Imam Ibnu Hibban dan Imam Al-Hakim, dan mereka mensahihkan hadis ini dari Anas ibn Malik. Ia berkata, "Lamma matat Fatimatu bintu Asad radhiyallahu anha, kanat rabbatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa hiya ummu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu an. Qal sallallahu alaihi wasallam, ighfir li ummi Fatimah binti Asad wa wassi' 'alaiha madkhalaha bihaqqi nabiyyika wal anbiya'il ladzina min qabli." Ketika Fatimah binti Asad, ibunya Sayyidina Ali radhiyallahu an, mamanya Sayyidina Ali namanya Fatimah binti Asad, meninggal dunia. Dan adalah Fatimah itu pernah memelihara Rasulullah di waktu kecil.
Mamanya Sayyidina Ali pernah maharagu Nabi kita waktu lagi halus. Kemudian Rasulullah berdoa, ampunilah wahai Allah ibuku Fatimah binti Asad, dan luaskanlah atas tempat masuknya, maksudnya kuburnya, dengan berkat pangkat Nabi engkau ini, pangkat Nabi engkau dan nabi-nabi yang sebelum aku. Nah ini contoh, ini dalil tawassul kepada orang hidup. Nabi Muhammadnya rahatan hidup. Nabi mendoakan mama angkat nang suah maharagu sidin, mamanya Sayyidina Ali. Didoakan Nabi, ya Allah ampuni dosanya, luasakan kuburnya, barakat aku dan barakat nabi-nabi sebelum aku. Nabinya masih hidup. Ini contoh boleh bertawassul lawan orang nang masih hidup. Misalnya guru kita nih kelasnya orang wali misalnya, menurut keyakinan wali-wali yang lain. Berkat guru fulan ya Allah, gurunya masih hidup. Berkat guru fulan ya Allah mudahan hajat ulun nang ini qabul. Itu tawassul. Boleh. Tidak dilarang di dalam Islam. Karena sekali lagi keyakinan kita sudah bahwa Allah na ampun barataan kekuasaan. Hamba kada bisa napa-napa, cuma kita bertawassul aja. Cari wasilah nih. Nah itu dalilnya tak. Jadi lengkap aja sudah dalilnya. Jadi mumpian ditakuni orang di mana dalil tawassul. Nah pian bisi kitab ngini julungi lawan inya. Pian bisa lah baca ngini tok. Aku jinya kada bisa baca akankah tok. Nah mumpian kada percaya sudah dah. Kada tapi nang maok dinta. Aku yakin ampunku, ikam yakin ampun ikam. Lana a'maluna walakum a'malukum, habis kisah. Kadusa bakancangan. Ini memauk bina lu hendak batamparan hal lagi. Jangan sampai kayak itu. Aduh, ini dalil kita sudah ada. Ini tambah memantapkan keyakinan kita. Artinya selama ini pekerjaan kita yang mungkin pian masih abu-abu, samar-samar. Nih dalilnya nih adakah kadakah? Betawassul nih aku nih kada tahu nah umpatan orang aja nah. Dalilnya ada kada? Sudah ada. Nih malam ini kita belajar. Jadi pian sudah paham. Oh ini loh pekerjaan kita seperti ini ternyata ada dalil. Bukan kita mengaradau, bukan kita artinya mengarang-arang. Nang gawian ulama-ulama kita bahari memang diambil dari kitab-kitab yang sudah ada kayak itu. So tinggi dah, mana ampihan? Atau baca belaju aja bisa Jepang. Tapi kada dijelasakan Hawaii pulang. Sedikit gini, salah parutnya. Jam 10 lewat saparapat deh. Rajin jam 10 hampihan dah oleh talambat datang tadi Pak. Yang ketiga dalil tawassul yang terjadi sesudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat. Sesudah Nabi wafat. Nah, tadi Nabi rahatan hidup, ini Nabi wafat. Yaitu perkataan Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an setelah Nabi wafat sambil menangis. Bi abi anta wa ummi tibata hayyan wa maitan udhkurna ya Muhammad inda rabbik. Itu ucapan Abu Bakar. Demi ayah dan ibuku adalah tebusan engkau wahai Rasulullah, hidup dan mati engkau adalah baik wahai Rasulullah, sebutlah kami di sisi Tuhan engkau. Ini hadis diriwayatkan oleh Imam Abi Dunya. Ini contoh tawassul ketika Nabi sudah wafat. Ya Rasulullah, sebutlah kami di sisi Tuhan engkau. Nabinya sudah wafat. Tapi Abu Bakar tetap membawa Nabi agar nama Abu Bakar disebut di hadapan Tuhan. Kami ini nang hina, kami banyak dosa, minta sambatakan. Sebut nama kami di hadapan Tuhan engkau. Rasulullahnya sudah wafat. Ini dalil boleh bertawassul lawan orang yang sudah di alam barzakh. Ya para nabi, ya para wali, boleh kita tawasuli. Kada salah kada. Padahal mintawan kubur lah. Kada untungnya orang kada minta lawan kubur. Bapak mintawan kubur. Kubur bisa napa? Apakah bisaan kubur? Kada bisa napa-napa. Orangnya aja dohirnya kita lihat.
masuk ke kubur orang membuat. Apa nang hebatnya kubur? Kita kadang minta ke situ. Tapi kita sadar nang dalam kubur ini orang mulia, nang dalam kubur ini orang hebat, orang nang dinadzrah oleh Allah. Maka lalu kita meminta berkat si wali nang ada di makom ngini, maka kami ya Allah minta ngini, minta ngini, minta ngini. Kada ada orang mintawan kuburan. Ini bila ada aja orang baparawan kuburan, kuburiyun ajar. Ahli bubuhan penyembah kubur. Kada ada pun tungai kami nyembah Allah, kada nyembah kubur. Kami paham mai kubur tuh kada bisa napa-napa. Nah, dintoh. Jadi jangan terlalu anulah menghakimi orang kayak itu nah. Jangan terlalu ekstrim. Ekstrim bener nih toh. Tapi di sini berataan paham aja urusan kayak itu. Jadi urusan ke kubur tuh kita mengerti aja kalau lah. Ada tapi mau kada marah orang artinya madahkan bojo menyembah kuburan kada atau kami kada nyembah kuburan adalah kita sembahyangan di kubur toh nang sujud menghadap kubur Allahu Akbar betungging bersujud menghadapi kuburan kada ada nang kita bersumbahyangan nang menyembah kubur kada ada. Woi kuburan aku minta makan kada ada juga kalau nang itu. Nah ada kita nang kayak itu. Dasar beda kayak itu nah aturannya agama kita nang dengan orang nang bujur-bujur menyembah kubur beda. Ada orang menyembah kubur kan ada tuh orang menyembah kubur bujur-bujuran mintawan kuburan. Nak mengaji sugih mintawan kuburan. Kesan apa? Memangnya kuburan itu gudang emas kah? Kada kala luput pian ngaji sugih mintawan kuburan. Tapi ngarannya dibisiki oleh syaitan ya akhirnya dilanjur oleh syaitan. Pas inya memuja-muja kuburannya balah keluar emas 2 kilo. Keluar emas. Ya itu dilanjur sekalian. Akhirnya orang ini sesat berkepanjangan kayak itu nah. Dan telah diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dan Ibnu Syaibah dengan isnad yang sahih sebagai berikut. Innan nasa asabahum qahtun fi khilafati Umar radhiyallahu an. Faja'a Bilal ibn al-Harith radhiyallahu an ila qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ya Rasulullah istasqi li ummatika fa innahum halaku fa atahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manam fa akhbarahu annahum yusqaun. Bahwasanya orang-orang pada waktu khalifah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an ditimpa musim kemarau atau panas. Lalu Bilal bin Harith datang ke kubur, lain Bilal bin Rabah lah, Bilal bin Harith. Ini boleh aja ngaran sama tapi abahnya lain. Datang ke kubur Rasulullah, si Bilal bin Harith nih datang ke kubur Nabi dan berkata, wahai Rasulullah, mintakanlah hujan. Nabinya dikubur. Sahabat nih lo, sahabat ini. Mana yang lebih alim dari sahabat? Angkat tangan. Ada yang zaman kita lebih alim dari sahabat? Angkat tangan. Yang alim sekalipun tidak bisa mengalahkan pangkatnya sahabat. Wali kutub sekalipun kada bisa mengalahkan sahabat. Karena sahabat ini lebih tinggi dari semua makom para wali. Ini sahabat loh. Sahabat nang manggawi ini datang ke kubur Nabi lalu berucap, ya Rasulullah mintakan hujan. Nabinya dikubur. Mintakanlah hujan untuk umat engkau. Sebab sesungguhnya mereka sedang menderita atau binasa. Kemudian Rasulullah datang kepadanya dalam mimpi dan memberitahukan bahwa mereka dihujani. Ayo bayangkan. Nabi sudah dikubur, ucapan sahabat apa? Mintakan hujan. Kalau meminta kepada orang yang sudah di alam barzakh itu salah, berarti gawian sahabat itu salah. Ayo, mana alimnya kita lawan sahabat? Sekali lagi, mana alimnya kita lawan sahabat? Jelas kita kan ada apa-apanya. Sehujung kuku sahabat dengan kita ini kan ada. Nang memintawan Rasulullah di dalam kubur, sahabat minta akan hujan. Nah ini tawassul lawan orang yang sudah di alam barzakh. Akhirnya Nabi beri kabar, tuh sudah hujan dari dalam mimpi. Nah bangun sih Den, hujan zaman itu. Nah itu ayo yakin dah kita, yakin bahwa gawian kita ini kada salah kayak itu nah. Aja orang menyalahkan marah. Itu jangan meherani itu, biarkan anjing menggonggong. Kita taruh saja bakunyong.
Dalam riwayat yang tersebut di atas ini perlu dijelaskan bahwa yang menjadi dalil bagi kita ialah mengenai datangnya sahabat Bilal bin Haris itu ke kubur Rasulullah dan bertawassul kepada beliau. Jadi bukan dari mimpinya, karena sekalipun mimpi berjumpa dengan Nabi itu adalah benar, namun mimpi itu sendiri tiada dapat dijadikan dalil. Nang si sahabat tamimpi itu pasti bujur tamimpi. Cuman nang dijadikan dalil ini kan yang dohir. Mimpi kawalah dijadikan dalil. Secara umum. Secara umum orang tidak akan bisa menerima apabila mimpi dijadikan dalil. Secara umum orang awam tuh kada pacang menerima. Kada pacang menerima. Kenapa? Karena mimpi tidak bisa dibuktikan dengan fakta. Dengan kenyataan. Kada bisa. Ulun misalnya ada bapak dahon pian, ulun malam tadi nah tamimpi Rasulullah, apakah pian langsung percaya? Belum tentu. Sekalipun misalnya pada kenyataan ulun tamimpi Rasulullah, tapi pas ulun sampaikan itu ke pian, pasti ada yang percaya, ada yang kada. Eleh muha nang kayak itu tamimpi Nabi. Muha kayak apa? Gerang muha sok jadi orang hebat mimpi Nabi. Ada. Pasti ada yang mendustakan. Kenapa? Karena memang mimpi itu sifatnya kontroversi. Mesti ada orang yang percaya, ada yang kada. Yang percaya ini karena memang inya hanya keyakinannya kuat. Nang kada percaya. Kenapa inya kada percaya? Karena mimpi tidak bisa dibuktikan. Adalah rekaman CCTV-nya. Orang tak mimpi itu kawan direkam CCTV. Dada. Tanami CCTV dalam otak. Jadi bila tak mimpi kau madahkan ke orang. Kan ada kawa. Karena ini sifatnya mimpi. Nah, mimpi secara umum kata beliau di sini tidak bisa dijadikan dalil. Mimpi tidak bisa dijadikan dalil. Kalau kena tak mimpi nih, misal. Ada ulama besar misalnya. Ulama besar ini cari-cari orang keturunannya. Ikam ini lokopina juriat ulama si anuto jerang. Misalnya. Lalu sekalinya kita ini tamimpi didatangi sidin. Ikam cucuku nah. Bujur tuh ikam cucuku. Tapi dalam mimpi. Kawala pian bapadah datang ke si pencatat nasab. Nah pencatat nasab guru Fulan bin Fulan. Ulun nih cucu sidin. Aja sidin mana dalilnya ikam? Ikam bapadah cucu di mana dalil? Aku tak mimpi. Maaf Jesiden. Aku kada kawa mencatatakan. Ikam tak mimpi. Masalahnya nih mimpi. Aku nang jadi tukang catat nih Jesiden. Aku perlu data nang nampak. Kada kawa makai mimpi. Nah lalu orang kada kawa menulis. Sekalipun misal. Secara kenyataannya memang kita ini keturunan sidin. Tapi karena pencatatan itu kadeda kita diisi, lalu kita kada kawa orang memedahkan secara pasti. Walaupun sebujurnya kita ini keturunan juga, tapi karena kita kada kawa membuktikan secara zahir, lalu orang kada kawa menerima. Nah ini masalah mimpi nih. Jadi mimpi itu Jarsidin kada kawa dijadikan dalil. Sekalipun mimpi bertemu Nabi itu memang benar adanya. Tapi kan tidak untuk dijadikan dalil. Nang kita jadikan dalil apa? Gawian sahabat datang ke kubur Nabi. Itu nang kita lihat. Lalu pas datang ke kubur Nabi apa? Apakah ziarah mau ucap salam aja? Kada inya minta. Ya Rasulullah mintakan hujan lawan Allah. Artinya apa? Ini boleh kita bertawassul lawan orang nang di alam barzakh. Nah dinta. Habisakan hana halang-halang nah. Sedikitnya bila alang-alang tuh kada nyaman, tanggung, jadi baik sampaikan ke puncak. Itu layau tak, pikiran tuh kemana? Yang keempat, dalil-dalil tawassul lainnya yaitu bahwa tabi'in dan tabi'ut tabi'in dan imam-imam dan para ulama berwasilah juga. Yaitu satu bahwa waktu Imam Syafi'i di Baghdad beliau datang ke kubur Abu Hanifah dan bertawassul kepadanya. Nah itu gawian ulama tah. Imam Syafi'i datang ke makom Imam Abu Hanifah lalu bertawassul lawan Imam Abu Hanifah. Nah itu.
Amunnya salah gawiannya orang bertawassul itu berarti gawian Imam Syafi'i itu salah juga tak? Salah jadinya. Tapi kan Sidin mencontohkan. Nah. Ada aja nama ngomen. Kena guru aja sakali-sakali pang ceramah di alam barzakh jar. Bepala kokominan la ilaha illallah. Ustad kena salah, ulun salah bacaan, maaf. Ustad kena ceramah tentang alam barzakh dan roh. Ulun mata ulun nih pina tadi. Ulun sambil mantau aja nah. Pina ada kominan nang mauk-mauk. Nah. Ada Jepang bagus-bagus se Jepang nah, cuman di atas tadi nah. Nah, lewat ini mendengar ngalih bawa bocil jar. Bocil nawana kah? Nah kayak itu, jadi sambil ceramah sambil melihati. Ulun kira tadi nyuruh ceramah di alam barzakh ya Pak. Kecuali halabi hakonnya dia kan kuburannya. Jadi kena liang lahat ulun masuk ke kuburan, sediakan kamera di dalam kubur kan, jadi bukan pian nonton di atas nih. Ulun nambah ceramah buah tanah anda ki mikrofon, anda ki saluran pernapasan. Ya sesekali lah keceramah kayak itu kena akor aja kah. Jadi kena bila ulun datang ceramah berabah aja lagi dalam liang lahat Pak. Siapa tahu pian mendapati penampakan luar biasa kayak itu nah. Timbul pian melihat bayanang rahat berceramah hendak assalamualaikum man rabbuka jar. Tak kajut tam jamaah. Bagus juga bang sekali dirasai ceramah kayak itu. Ceramah dari alam barzakh secara langsung. Dari alam kubur lah, lain alam barzakh itu, cuman kubur kayak itu nah, nang dohir kuburannya. Masalah dibawa Tuhan ke dalam langsung tasarah Sidin nih. Gurunya Jakarta keluar lagi jar sampai bagus, jadi nyaman kada mau lagi hidup di dunia nih, terlalu mau kayak pak guru jar sanggup aja lah jar pian capat mati jar, kasihan bini pian jar, apa kasihan lawan bini bisi Tuhan nih, rajaki sudah dijamin tuh Tuhan, apa takutan hidup tuh udah dijamin Tuhan, bapak mau kada maras lah pian jawan anak pian mon pian mati berdahulu. Rezekinya sudah ada bapak mau. Nah kayak itu. Pian siap mati lah. Ada yang siap mati jemaah. Buan pian siap kada mati. Kada dana siapnya kah belum. Jadi tujuan nuntut ilmu ini kesan apa? Apa ini tidak mempersiapkan untuk mati? Persiapakan pang guru wae, cuma dirasa-rasa awak ini banyak dosa masih alasan aja ngento. Alasan ya Allah ya Rabbana. Sakit gina. Yang kedua, tatkala Imam Syafi'i mendengar ahli Maghribi itu bubuhan Maroko, daerah Maroko inilah, yang bertawassul dengan Imam Malik, beliau tiada melarang. Bahkan beliau pun bertawassul dengan ahlul bait Nabi. Imam Buhan Maghribi menawasuli Imam Malik, Imam Syafi'i kada menagur, kada dianggap Sidin salah kayak itu nah. Bahkan Imam Syafi'i sendiri bertawassul dengan ahlul bait. Perkataan beliau apa? Alun Nabi dzari'ati wa humu ilaihi wasilati arju bihim u'ti ghadan biyadil yamini sahifati. Itu ucapan Imam Syafi'i. Bahasa kitanya, keluarga Rasulullah itu nah pingkutan ulun, kepada mereka ulun bertawassul, ulun ni maharap benar nah barakat keluarga Nabi, barakat keturunan Nabi, esok hari ulun menerima catatan dengan tangan kanan. Di hari kiamat Imam Syafi'i maharap diberi Tuhan catatan dengan tangan kanan. Kemana beliau bertawassul? Alun Nabi, kepada keluarga Nabi Muhammad. Itu contoh bertawassul.
Andai tawassul itu salah, kenapa Imam Syafi'i menggawi? Kenapa Imam Syafi'i menggawi? Mana alimnya kita dengan Imam Syafi'i? Jelas kada ada paparakannya. Sidin bisi mazhab, kita pun pakai mazhab Imam Syafi'i kebanyakan di benua nih. Nah, alimnya luar biasa Imam Syafi'i itu umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran sebijian. Umur 10 tahun hafal hadis Muwatta Imam Malik. Berapa ribu hadis isinya? Di luar kepala Imam Malik. Sampai kejeniusan Imam Syafi'i itu waktu Imam Malik mendiktikan hadis, sidin kadada basangu buku, kadada basangu pulpen. Pakai apa menulis hadis gurunya? Pakai banyu liur. Banyu liur. Liur lain nior lah. Liur. Nah, ada pembawa acara malam tapalatek. Pas membawa acara ulun ceramah kepada yang kami muliakan Al-Mukarram Guru Muhammad Nior. Kada Muhammad Yanur lagi, Muhammad Nior. La ilaha illallah jurang. Macam-macam insiden kejadian di bulan Rajab. Sampai masuk teran 7 ya rame bener. Sampai masuk teran 7 nang sebutingnya. Nang sebutingnya tuh di Lok Gabang nang masuk teran 7 tuh. Ada nang sebuting tadi di kampung lain. Di Lok Gabang antara MC lawan Qori miscommunication. Sama pada salah menyangka. Gitu. Qori baka MC baka hendak artinya pembukaan, ulun melimpar mikrofon kemana-mana. Ulun ini kada hendak membuka, nantu ada suruh ulun nantu saya kong melimpar, talimpar ke Qori, dikira Qori nyuruh mengaji. Masjidin sudah na assalamualaikum menarik hindak, auzubillah. Ya demikian tadi. Itu ngalih aja cariannya pian kakak itu tuh. Itu sama-sama pada kada tahu, kada sadar gitu nah. Akhirnya kan viral, jadi trending topik gitu nah. Wah akhirnya viral, diangkat Trans 7 sampai memberitakan itu di Trans 7. MC yang lucu. Ceramah di alam barzakh kalau ada sisi tanya jawabnya, siapa tahu yang betakun munkar dan nakir Ustad. Bepala. Siapa nama ngomentar nah RA Al-Hikam Banjarbaru. Nah di mana tak? Tahu na sambat ulun ngaran pian. Dodo munkar nakir betakun. Bepal yun. Allah. Oh iya. Izin bertanya guru jar. Kalau mimpi nggak bisa dijadikan dalil, bagaimana tentang azan yang berasal dari mimpi sahabat Nabi Abdullah bin Zaid? Terima kasih guru. Itu kan Rasulullahnya hidup, Rasulullah ada. Nah setelah sahabat itu dapat, Nabi langsung memberikan keputusan. Itu jadi keputusannya ya di tangan Nabi. Jadilah azan itu sebagai dalil karena Nabi yang mensahkan, walaupun itu datangnya dari mimpi. Begitulah Ustadz Abdul Halim. Nah, timbul pertanyaan nih mah camboh ini. Ada ini bukan sisi tanya jawab ini. Kita baca kitab ini. Allah, curhat dong mah aja lah. Iya dong. Siapa pembawa acaranya malam tadi? Biasanya Abdel. Binian aja kah malam tadi? Khusus binian aja. Mau bertanya mah, kenapa suami saya nih mau kawin terus mah? Aja disamperat mamah dede. Kamu kurang servis, ya mamah dede. Arau disamperat si Din pian. Betakon nang kayak itu bang. Ya salam. Allah. Ya Rabbana. Nah, dah kembali ke kitab. Gimana tahu kada tahu urusi lagi, mau urusi ini ngalih. Apa nyajar?
Amun kita sampai 3 kali, kayak apa pendapat? 3 kali apa? Oh mimpinya 3 kali. Iya, tapi mimpi ngarannya gini mimpi kayak itu nah. Intinya bila pian ceritakan ke orang, belum tentu orang menerima mimpi itu. Mimpi itu rekayasa gin bisa. Aku jalan tadi tak mimpi patok tadung jar. Bagus jurang, ada hendak berdatang. Tapi jar sidin ku betakon tadungnya tuh imbah matok kemana bukahnya. Bukah kaholo ka bukah kahilir ka tadungnya. 7 kahilir aja, bas sayang bener ikam aja. Jakanya 7 kaholo 6 berdatang tuh sugih orangnya. Jadi jar yang tak mimpi ini hadang dulu lah aja, hadang. Aku mengatakan, memang Mbah Matok tuh kahilir 1 mat. Kada lawas bebulik 7 kaholo tadungnya aja. Ya kakak itu tuh bang. Nah, intinya bilanya kita tak mimpi itu aset pribadi kita aja sebenarnya. Mimpi bertemu Rasulullah sahih, mimpi bertemuan ulama bagus biar bertemuan ulama. Cuman mimpi itu kalau kita kisahkan pasti akan mendatangkan pro dan kontra. Ada orang yang percaya, ada orang yang kada. Nah supaya pian jangan terlalu ribet, jangan tamakan macam-macam ucapan orang, ya sudah mimpi itu lebih baik disimpan. Mimpi apakah? Disimpan kayak itu nah, disimpan. Jadi aset saja. Kecuali kita kisahkan kepada orang yang memang keyakinannya itu luar biasa kepada kita. Jadi apapun yang terjadi kepada kita, kita kisahkan inya percaya. Itu bisa kita kisahkan kayak itu. Tapi kalau untuk umum, misalnya ulun tak mimpi, ulun kisahkan di ceramah tuh kada patut nih. Ulun nih lah, ulun. Karena na ulun ceramah ini ulun kada tahu orangnya nih. Orangnya nang hadir nih apakah pro lawan ulun atau justru menentang lawan ulun. Apalagi masalahnya ceramah umum nang kayak maulid, Isra Mi'raj, halal bihalal. Itu kan hadir umum. Ulun kada kau memprediksi nang datang nih muhibbin atau bahkan ada takapit nang benci lawan kita. Jadi kita kada kau memprediksi. Pas kita kisahkan pengalaman kita dalam mimpi itu, pas didengarnya oleh si pembenci tadi, harau jadi bahan. Nah harau jadi bahan. Jadi bahan apa? Jadi bahan olok-olokan. Ini loh orang kehandakan. Inilah, itulah, macam-macam panjang pandir. Itu maka lebih baik saran ulun mimpi apapun kita simpan untuk pribadi kita. Kecuali kita sampaikan kepada orang yang betul-betul cinta dan tidak akan memprotes ucapan kita. Baru kita kisahkan. Mun ta mimpi pian pangguru bagus. Ta mimpi pian. Ada orang ta mimpi tampar ulun pian. Anu guru aja ulun tak mimpi ditampar pian jar. Kenapa guru aja salah ulun aja? Maka ulun nih ditampar pian. Julun ingatakan dulu ikam nah. Ikam suah kada menguya aku. Suah kada ikam menggibah aku. Suah pengguru aja menyebanti pian macam-macam. Nah bagus julun artinya ikam kutagur dalam mimpi. Kesaharatnya. Kaitu guru lah aja. Ulun asli guru aja biru muha ulun ditampar pian. Nah syukur di ulun kada nampar pian berhadapan. Ulun menamparnya dalam mimpi supaya pian sadar jangan lagi menyambati ulun. Inggih guru aja ulun minta rela dohir batin. Udah ngarado aja bang. Tapi nyambung kayak itu nah. Nyambung aja kayak itu. Kalau minta rela ulun lah netizen lah minta rela ulun kada ahlinya nang pandi-pandir nang kayak ini nih. Ulun hanya tugas membaca di sini tadi. Inggih. Guru bujurlah kalau mimpi dipatok ular ada binian yang hendak lawan ulun. Mohon pencerahannya. Iya itu ujar orang tuha. Ujar orang tuha bila tak mimpi patok tadung tuh ada nah hendak binian kah nang tak mimpi berarti ada lakian nah hendak. Lakian tak mimpi berarti ada binian nah hendak eta. Ya itu masalahnya terjadi itu apa kada wallahu alam. Mun tamimpi takameh tapi sudah tuha ya Pak Guru. Takameh apa? Nang takameh ini banyu apa? Ini masih mun takameh banyu kameh ya ada kada jadi masalah mandi ya subuh. Bebau hancing loh awak itu. Macam-macam harau jadi bahan pertanyaan malam ini nah. Tanya jawab jadinya. Kita nih kada decision tanya jawab. Ulun paling takutan tanya jawab nih. Kalau ku salah jawab itu nangalihnya. Teruslah sedikit gak habis. Wah tak 11 lewat deh.
Yang ketiga bahwa Imam Al-Ghazali pun bertawassul dengan nabi-nabi dan keluarganya dan dengan fadilat amal-amal sebagaimana tersebut di dalam qasidah munfarijah beliau yang akhir, ya Rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasri wa bil faraji. Itu tawassul tuh. Tawassul dengan dalil-dalil tawassul tersebut yang meliputi perbuatan-perbuatan dari nabi-nabi, Nabi Adam dan Nabi Muhammad, sahabat-sahabat dan ulama-ulama yang besar-besar. Yang dengan demikian cukuplah kiranya bagi kita golongan ahlus sunnah wal jamaah untuk tiada meragukan lagi dan tiada pula mengingkari akan bolehnya bertawassul dengan nabi-nabi, wali-wali dan para salihin. Nah, ya Rabbi bihim wa bi alihim tadi itu tawassul Imam Ghazali. Imam Ghazali bertawassul lawan nabi-nabi, bertawassul lawan semua keluarga nabi-nabi. Apa yang dipinta Sidin? Ajil bin nasri wabil faraji. Segerakanlah ya Allah pertolongan dan kelapangan gasan kami. Itu Sidin bertawassul. Sekelas Imam Ghazali bertawassul. Mana alimnya kita dengan Imam Ghazali? Ada perbandingannya kita nih. Nah itu maka cukuplah kata beliau dalil-dalil yang disebutkan di sini menjadi penguat keyakinan kita bahwa bertawassul itu boleh dan tidak salah. Nah, maka sudah yakin hadirin? Yakin bahwa tawassul itu tidak salah? Sesuai dengan dalil-dalil yang ada kita yakin barataan. Nah, dintah. Pas pian datang di kampung ulun, hendak bertamu pian langsung sekalinya kada sempat gara-gara kendaraan kada mau hidup kada sawat terus hendak tatamu langsung pas tamimpi. Mun sudah balaki pangguru tapi tetap mimpi patok ular. Pintar juga lah malah tatakonan. Amun sudah balaki tapi patok ular intinya bunga tidur aja nginto. Nah lain mun lalaki tak mimpi patok tadong kemungkinan bisa hendak babini pulang. Dinta. Wallahu a'lam bissawab. Iya Nah mana lagi nek? Maaf kitab apa yang dibaca guru? Oh ini kitab kitab ulun jangan ingat ngarannya nah. Kitab apa ngarannya? Kitab Nurul Burhani fi Ta'rifil Manaqibi wal Wali. Eta tah nang di belakang Manaqib Siti Khadijah teh kitab itu buntungnya nang dibaca. Lamun tamimpi tarabang kayak apa guru? Macam-macam tatakunan. Tamimpi tarabang pulang. Mun tamimpi tarabang intinya nyaman. Di dunia kada tarabang. Di mimpi barang tarabang. Ayo sudah ampihan lagi kita mau bener. Jadi malam hari ini penutupan sementara majelis kita insya Allah lanjut lagi ba'da Idul Fitri. Nah ini penutupan insya Allah bertemu kembali ba'da Idul Fitri karena tanggalnya menyusul ada aja pengumuman dari pihak panitia. Jadi mumpung malam hari ini kita berpisah untuk sementara ulun pribadi meminta maaf, meminta ridho, meminta halal lawan pian-pian barataan baik na umpat mengaji di sini ataupun kepada para netizen, para penonton yang biasa menyaksikan ceramah-ceramah kita. Kalau ada ulun bepandir kurang sopan, ada pandiran ulun yang kada baik, ada kelakuan ulun yang kurang sopan, kurang adab, maka ulun minta maaf, minta ampun, dohir batin lawan pian-pian barataan. Ini kita parak nisfu Sya'ban, ayo kita barilaan. Sesama kita jangan sampai ada basangkalan di hati. Jadi ulun minta rela dohir batin lawan pian barataan khususnya kepada orang-orang yang pernah ada terkait urusan pribadi lawan ulun, urusan apapun itu, urusan apa saja terkait pribadi khususnya ulun minta ridho, minta halal, minta maaf lan pian-pian barataan ataupun kepada para pendengar semuanya. Sekali lagi ulun minta rela, minta maaf dohir batin wan pian semuanya. Mudah-mudahan kita barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat, nang mana garing mudahan lakas ampih, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum ba anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya Pak Asian,
salihin, salihat. Mudahan kita beratan hidup berberkat, selamat dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.